TV niebiescy, telewizja kibiców ruchu Chorzów. Chciałem Państwu przedstawić człowieka, który poprowadzi od dzisiejszego dnia drużynę, pana Juan Ramon Rocha. Tego człowieka myślę, że nie trzeba specjalnie przedstawiać Państwu, ponieważ ma tak bogate CV, że to, co zrobił, to, czego dokonał w swojej karierze piłkarskiej, trenerskiej, to świadczy o klasie. A to jest inna sytuacja, my to Chrystus od 15 miesięcy, peripu. Około 15 dni rozmawiał z panem Krzysztofem. Δεν ήταν δύσκολη η απόφαση, γιατί γνωρίζω το σωματείο αυτό από πάρα πολύ παλιά. Το νη βουα τρούντα δεσίζει τα ίσως κανένας από εσάς δεν έχει γεννηθεί όταν εγώ έπαιξα αντίπαλο με την Ρούση στην Αργεντινή. Bo zna bardzo dobrze tą drużynę i grał przeciwko tej drużynie, kiedy pewnie wielu z Państwa to ξέρετε, czy wiecie, że Ruch grał w Argentynie z... Δεν το ξέρετε. Όχι, με το Newell's Old Boys. Και παρακολουθώ συνήθως πρωταθλήματα από όλο τον κόσμο. Ογκλόνταμ ρούζνε ροσγκρεύκι. Με την Πολωνία έχω μια ιδιαίτερη σχέση. Σ' Πολύσκο μάμ πέβνε κονκρέτνε πόντσενια. Επειδή είχα και χαρές, είπα είχα και λύπες εναντίον τους πολωνικές ομάδες. Miałem wiele przyjemnych chwil, ale też czasami było... Και επειδή αριστερά μου είναι ένας κύριο που... Po lewej stronie ma... Συνεργαζόμαστε εδώ και 27 χρόνια με τον Χρήστο. Pracujemy razem z Krzysztofem. Και είδα οι συγκυρίες που φέραν στην ομάδα αυτή, μια πολύ μεγάλη ομάδα, σε αυτή την κατάσταση. Συγκυρίες. Συγκυρίες, όλα συγκυρίες, πράγματα που γίνανε και έφτασε η ομάδα στο σημείο που είναι τώρα. Χαμηλά δηλαδή. Jak zaczęli rozmowy z Krzysztofem, drużyna nie była w dobrym ίσως δεν το ξέρετε εσείς, ίσως οι λόγοι το ξέρετε εσείς, παραπάνω από μένα. Βιέτσον Państwo o tym. Και δεν δίστασα ούτε ένα λεπτό να πω στο Χρήστο για το σωματείο ότι ναι, nie zawahałem się absolutnie με την εμπειρία μου που έχω και είμαι πάρα πολλά χρόνια σε αυτό το χώρο. Μπορώ να έρθω να. I chętnie przyjadę tutaj. Να προσπαθήσω και εγώ να βοηθήσω. I spróbuję pomóc. Να βρούμε ένα καλύτερο δρόμο και καλύτερο αύριο για το, για το σωματείο. Να βρούμε μια λεπτή δρόμο και λεπτή ιατρό για την δρουζίνη. Και γενικά οι αποφάσεις που παίρνω εγώ το παίρνω πολύ εύκολα. Πήρα αποφάση να πάω από Αργεντινή στην Κολομβία να παίξω, πήρα αποφάση να γυρίσω στην Αργεντινή, να έρθω στην Ελλάδα το 79 από ένα πολύ μεγάλο σωματείο που έζησα. Στο 71 podjął decyzję z powrotem do Grecji, z wielkiej drużyny, w której był, z wielkiego klubu. Και τώρα εγώ επειδή είμαι, πιστεύω, wierzę, ότι οι αποφάσεις αυτές μου παίρνουν με, δεν ξέρω αν, ίσως να μην συμφωνείτε, αλλά λες τι λέει αυτός, μια ανώτερη δύναμη είναι με αυτό που καθοδηγεί σε ένα δρόμο. Wierzę, że te decyzje są podjęte przez większą jakąś energię i że to jest dobra droga. Και μπορεί τώρα να ήρθε η στιγμή, η κατάλληλη στιγμή να έρθω εδώ. Dobra decyzja, dobry czas. Και ελπίζω ότι όλοι μαζί, δηλαδή ότι εμπλέκονται στο χώρο αυτό τώρα εδώ στο κλαμπ. Και wierzę, że wszyscy, którzy są powiązani z klubem. Το πρόεδρο, η διοίκηση, όλοι αυτοί που είναι κοντά. Ποδοσφαιριστές, εγώ, οι συνεργάτες μου, εσείς οι δημοσιογράφοι που παίζετε ένα σημαντικό ρόλο. Οι φίλοι να είμαστε αρμονικοί, να μπορούμε να βγάλουμε από το αντιέξω το σωματείο. Że będziemy harmonicznie współpracować, żeby klub wyciągnąć z... Αξίζει το κόπο, νομίζω. I wydaje mi się, że to jest dobra droga i że tak należy zrobić. Γι' αυτό νομίζω ότι είμαι εδώ με πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Ξέρω τις δυσκολίες. Cieszę się bardzo, że tu jestem.
Ξέρω πολύ καλά τις δυσκολίες. Ξέρω πολύ καλά τις. Αλλά στο ποδόσφαιρο δεν υπάρχει τίποτα απίθανο. Αλλά στην πιούτσα νόζνη νιτς νι είναι νι το ζρομπένια. Τι προσκόδα σε ζρομπτσι. Αυτό ήταν η... Ίσως μίλησα παραπάνω, αλλά η απόφαση ήταν εύκολη. Και όντως αισθάνομαι πάρα πολύ όμορφα εδώ. Μπάρτζα τόπρα του Σιρτουέ. Έχω έρθει και άλλες φορές, το 2005. Ναι. Το 2005. Εάν θυμάσαι, ήρθαμε με την Παναθηναϊκό, παίξαμε ένα παιχνίδι το 2005 εδώ. W 2005 roku tutaj był z Panathinaikosem, nie wiem czy państwo pamiętają. Προπονητής εγώ, τα παιδιά παίζαν οι άλλοι. Jako trener Panathinaikosu. Αυτή ήταν για την απόφαση να έρθω να βοηθήσω όσο μπορώ να συνέλθει το σωματείο αγωνιστικά. Podjęłam tę decyzję, żeby pomóc klubowi dynamicznie. Wiadomo było, że po pewnym okresie no, trzeba było mieć jakiś plan B, który trzeba by wdrożyć na wypadek, gdyby rzeczywiście coś zaczęło szwankować. No i takim planem B od pewnego czasu był obecny tutaj trener, gdzie na pewnym etapie po około 2-3 tygodnie temu żeśmy z Krzyśkiem siedli, rozmawiali. Czyli będzie taka potrzeba, to będziemy rozmawiali rzeczywiście, jeżeli się zgodzi popracować z nami, to wdrożymy ten plan B i poprosimy o współpracę. Przede wszystkim decyzję, którą podjęliśmy z panem prezesem, była związana z tym, żeby po prostu pomóc klubowi. To było najważniejsze, żeby ruch znowu poszedł w stronę zwycięstw, powiedzmy, bo tych zwycięstw na pewno brakowało. Juana znam bardzo dobrze, był moim trenerem, gdzieśmy grali w półfinale Ligi Mistrzów, doszliśmy też z zespołem, powiedzmy, średnim, a jednak Juan umiał w tych chłopakach coś zrobić z tymi chłopakami, że doszliśmy tak wysoko do półfinału Ligi Mistrzów, także mam zaufanie, wiem jak pracuję, zaproponowałem prezesowi tą kandydaturę, spodobała mi się filozofia, jaką chcę przekazać zawodnikom Juan, no i stąd decyzja prezesa i klubu, żeby spróbować Juana na to stanowisko. Chodzi o to, co Juan sam powiedział, żeby, jak to się mówi po naszym tutaj, ten wózek ciągliśmy wszyscy razem, żeby było pełne zaangażowanie zawodników w trening, żeby oczywiście dostosowali się do metod treningowych zawodnicy, bo zobaczycie, że Juan jest ostrym trenerem, pomimo tego, że może niektórzy widzą Juana takiego, jakby to powiedzieć, rozluźnionego w niektórych wypadkach, ale jeżeli chodzi o pracę na boisku, to wymaga bardzo, bardzo dużo, no i będzie się starał, żeby ci chłopacy po prostu się dostosowali do jego stylu pracy. To podłoże nie jest sinora, to podłoże i to idio. Piłka nożna nie ma granic. Przeali jakby tu kosmo. Że wszędzie się gra tak samo, że nie ma, powiedzmy, że w Polsce jest inna ta piłka i gdzieś indziej jest inna ta piłka. Ta piłka jest zawsze taka sama. Arki na gapasz para poli, bo już zagapała to tu kanu. Ale bardzo ważne jest to, żeby to, co się robi, żeby to robić z zaangażowaniem i z taką miłością do tej roboty, co się robi. Και αυτό το λόγο είμαι εδώ για να μπορώ να βοηθήσω. Εγώ ήμουν μια χαρά στην Αθήνα, παιδιά. Μου είπε ότι ο Αθήνας ήταν. Όλα. Νιζ μου δεν βρακοβάω, απλώ. Από μήμο τέγο, δεσίδωσε να πομούτ κλουβόβι. Αυτή η συζήτηση που ξεκίνησε πριν από 20-15 μέρε, θυμάμαι, μου έκανε ένα τάκ και ήρθα εδώ. Ξέρω τι δυσκολίε πάρα πολύ. Μου είπε τάκ, ότι το. Τε ρωσμόβι, τόσοι προβαδίλοι, πούμε, ότι το 2-3 τηγόνι. Było to do niego jakimś takim, jakby to powiedzieć, bodźcem, nowym bodźcem do czegoś, że co można zrobić dobrze. Pomimo tej trudnej sytuacji, w jakiej jest w tej chwili klub. Ja to nie jestem sigur, że ego ήρθα na prostesso kati. Chcę pomóc klubowi w jakiś sposób. Δεν υπάρχει το μαγικό ραβδί, κανένα δεν το έχει. Niech nikt nie zliczy, że od razu za zaczarowaną pałeczką, że od razu jutro będzie wszystko super. Εγώ ήρθα να προσθέσω κάτι, να βοηθήσω με την εμπειρία μου, τη γνώση, όσα γνώση που έχω, για να μπορεί αυτό το σωματείο μέσα σε αυτό το, να ξεφύγουμε από την κατάσταση αυτή και μετά από 3 χρόνια να είναι σε άλλη κατάσταση. Μου είπες, γιατί λέω 3 χρόνια, το ξέρετε.
mówi, że przyszedł tutaj, żeby pomóc klubowi, ma swój styl pracy i tak jak powiedział, że nie będzie to od razu, powiedzmy, widać jutro, tylko chciałby, żeby to zaowocowało, powiedzmy, za 3 lata. A dlaczego za 3 lata, to chyba doskonale sobie zdajecie sprawę. To podosero inne na atlima, bo nie ma logiki. Piłka nożna jest grą, gdzie nie ma... Nie można logicznie do tego podejść. Ένα δοκάρι και έξω σε κυνηγάνε. Ένα δοκάρι και μέσα σε αποθέουν. Jeden słupek i piłka, na zewnątrz, wszyscy powiedzmy krytykują. Jeden słupek piłka w siatce, wszyscy biją brawo. Γι' αυτό έρχομαι να εργάζομαι εδώ με αυτά που με βλέπετε. Δεν έχω τίποτα να κρύψω, ούτε τίποτα. Αλλά να είσαι σίγουρο ότι είμαι μέσα στο ποδόσφαιρο από τότε που γεννήθηκα. Siedzi w piłce nożnej właściwie od małego chłopca, ma duże doświadczenie i wierzę, że tym doświadczeniem może nam pomóc. Και θα κάνω το αδύνατο, αυτό να είσαι σίγουρο, για να μπορώ να βοηθήσω αυτό το σωματείο να πάει καλύτερα. Zrobi wszystko, co w jego mocy, żeby po prostu klub z tego kryzysu wyszedł. Kibice napisali jedno, ja odpowiedziałem. Kibice ponownie odpowiedzieli na moje, że tak powiem, argumenty, ale no nie będziemy się, że tak powiem, nie będziemy między sobą mailowali, ponieważ uważamy, że trzeba się spotkać, trzeba porozmawiać, natomiast jedno jest pewne, że podjęliśmy decyzję, że jeżeli chodzi o dzień meczowy, to tych biletów nie będziemy ceny podwyższali z 30 na 35 zł. Uważamy, że 30 zł pozostawimy tak jak w dniach przed sprzedaży, natomiast 17 zł pozostaje na karnetach, które kibice kupili i taka jest alternatywa tańszego wejścia na stadion. Musimy pamiętać o jednej rzeczy, że w jakim momencie, bo to nikt nie odnosi się, tak jakby, mam wrażenie, jakby wszyscy zapomnieli, w którym momencie przejęliśmy klub. Przejęliśmy klub, który był, że tak powiem, na samym dnie. Więc to nie jest kwestia tego typu, że my chcemy więcej zgromadzić pieniędzy, my chcemy w większym luksusie żyć. My musimy realnie patrzeć na budżet i właśnie tym patrzeniem na budżet no jest to, że daliśmy kibicom alternatywę. Karnet, który kosztuje 17 zł i wejściówka 25-30 zł. I nie ma tu, że tak powiem, innej możliwości ściągnięcia tych pieniędzy, pomocy jakiejś klubowi, bo jak Państwo wiecie, no niestety, no sytuacja jest taka, jaka jest. Możemy liczyć sami na siebie i generalnie, no o czym tu rozmawiać? Oczywiście argumenty są, ponieważ stadion jest archaiczny, nie jest taki, jakbyśmy sobie życzyli. Ale jeszcze raz powtarzam, Róg jest w trudnej sytuacji finansowej i podwyżka nie miała na celu drenowania kieszeni naszych kibiców, których szanujemy. Tylko staramy się po prostu w jakiś tam sposób zgromadzić te środki, żeby sobie wzajemnie pomóc. Oczywiście, tak jak powiedziałem, wycofujemy się z 35 zł na dzień meczowy. Pozostaje ta sama kwota 30 zł. Jeszcze będziemy dyskutowali z grupami kibicowskimi na ten temat, ale myślę, że to nie będziemy za pośrednictwem mediów robili, za pośrednictwem nośników, tylko siądziemy do stołu i będziemy rozmawiali o różnych problemach. Trener tu obecny zna wszystkie nasze problemy, nie tylko trenery, te problemy piłkarskie, nie tylko problemy boiskowe. Rozmawialiśmy generalnie o klubie, o sytuacji, o tym wszystkim, co się wydarzyło. Także jest wprowadzony w to wszystko i myślę, że to dla niego nie ma znaczenia. On skupia się na boisku i powiedział, że ma jakiś pomysł na to wszystko. Chciałby rzeczywiście długie lata pracować i ze względu właśnie na przede wszystkim te trudności jest to człowiek, który lubi podejmować trudne decyzje. Tak mi to wczoraj tłumaczył też, bo ostatni raz wczoraj rozmawialiśmy. Ze względu właśnie na ten ogrom tutaj problemów, to go po prostu zainteresowało, bo jest człowiekiem, który lubi wezwania i tym wezwaniem jest chociażby stulecie klubu za 3 lata i chciałby zrobić, to jest jego ambicją, chciałby zrobić niespodziankę,
i twierdzi, że za 3 lata ten klub będzie w zupełnie innym miejscu jak do tej pory. No, oby tak było.